Good afternoon, students. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Okay, say hi also to Hello. Teacher Nat. Hello. Good afternoon, Teacher Nat. Afternoon, students. Okay, so this afternoon we will have science subject. And last week, who can remember? Who can tell me? What was our lesson in science last week? Pull and put. Pull and put. Push and pull. Okay, push and pull. Okay, that's right. So last time we learned about force and gravity. Right? Let us have a review first. Okay, so again, force is a push or a pull. Okay, so now you tell me, you look at the picture and then you tell me either it is a push or it is a pull. Okay, so first picture, is it a push or a pull? He is dragging a sofa. Pull. Pull. Okay, so this picture is a pull. That's right. Next picture, we have here pressing a doorbell. Push. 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 Okay, that's Push. right. Push. Push. What about this one? A Pull. person Pull. is clapping. Pull. Pull. Eaglet is pulling, right? And the next picture is closing a laptop or a netbook. Push. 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 Okay. And the last picture. Pull. Pull. Okay. Dragging a donkey. Okay. So that is all about force. Okay. So this afternoon we are going to learn more about forces. Okay. So we are going to talk about the types of forces. Okay. Types of forces. What does it mean in time? เราจะมาดูประเภทของแรงต่าง Okay, so there are different types of forces. So that is what we are going to learn today. Okay, so forces can be categorized. Whether a force is resulting from a contact between two objects or there is no contact between two objects. First, we have the contact force. Okay, example of contact force. We have here closing a door. Okay, so contact force, you are touching the object. Okay, and the other type is the non-contact นั่น force. เขาเทไม่ได้เปิดประตูเหรอคะ This one is closing ไม่ a ได้ปิด door. ประตูเหรอคะ Yes, and the next example is no contact force. No touch, no contact between two objects. Okay, so we magnetic have force magnetic force. That's right. No need to touch the other object. Okay, so that it will come near. They just come automatic. No touch. Okay, so that is non-contact force. ๆ แรงนะคะแบ่งเป็น2รูปแบบ อย่างแรกเลยที่นักเรียนเห็นนะคะเขาเรียกว่า contact force ก็คือเป็นแรงที่ต้องมีการสัมผัส นักเรียนเห็นไหมอย่างเขาจะปิดประตูใช่ไหมเขาต้องใช้มือเพื่อไปสัมผัสประตูก่อนถึงจะปิดไปได้ แต่แรงในรูปแบบที่2คือ on contact force ก็คือแรงที่ไม่ต้องใช้การสัมผัส อย่างเช่นแม่เหล็กดูดตะปูเข้าไป เห็นไหมตะปูค่อยๆเข้าไปหาแม่เหล็กโดยที่แม่เหล็กไม่ได้สัมผัสอะไรกับตะปูเลยเขาเรียกว่า non contact force. Okay, so that are the two categories. Okay, contact force and non-contact force. Contact force, force in which an object comes in contact with another object. It means that there is a physical touch. Example, okay, crumpling of a Coca-Cola can. Okay, we also have kicking a ball. We also have hitting a baseball. Okay, and we also have closing a zipper. Okay, so all of these things we do because of contact force. Okay, so there will be no crumpling of can if we are not touching it, right? And there will be no kicking of the ball if we are not touching the ball by our foot or feet. Okay, and there will be no contact force if we are not touching the baseball bat.
Okay, and the last one, there will be no closing of zipper without touching the zipper. Okay, so that is contact force. อย่างแรกเลยนะคะ contact force หรือที่เป็นแรงที่มีการสัมผัสกัน ให้นักเรียนจำเอาไว้เลยนะคะว่า contact force ก็คือแรงที่มีการสัมผัสกันของวัตถุสองอย่างมักจะเป็นในทาง physical ก็คือทางร่างกายต้องมีการจับสัมผัสอย่างรูปแรกมีการบีบกระป๋องให้กระป๋องมันแบน สิ่งที่เราทำเหรอคะ ใช่ค่ะสิ่งที่เราทำจะต้องสัมผัสกับวัตถุมีใครสามารถบีบกระป๋องแคนให้มันยุบได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือจับได้ไหมทำไม่ได้ ทำได้ค่ะ ไม่มีใครทำได้ไม่มีใครทำได้เราต้องใช้ ไม่มีใครทำได้ครับ โต้ในการบีบให้กระป๋องยุบลง อย่างรูปที่สองเตะฟุตบอลเราจะเตะฟุตบอลได้ขาเราก็ต้องโดนลูกฟุตบอลต้องมีการสัมผัสเพื่อให้กระเด็นไปตีลูกเบสบอลเหมือนกันต้องใช้ไม้ในการสัมผัสลูกเบสบอลในการตีไปและอย่างสุดท้ายการดึงซิกให้รูดติดมีใครสั่งซิกให้ลูกติดขึ้นเองได้ไหมไม่ได้เราต้องใช้มือค่ะลูก คุณเนทค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้มือนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช้มือก็ได้ใช้ขาก็ได้ใช้อวัยวะใน แต่กระป๋องหนูใช้เหยียบอ่ะ กระป๋องหนู ใช้ เหยีย เหยี บ ยบได้ถูกต้องใช้เท้าเหยียบก็ได้ แต่เห็นไหมมันจะต้องมีการสัมผัสนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่า contact force Okay. ถ้าเอาขวดวางแล้วก็เอาไม้ตีขวดมือเราก็ต้องจับไม้ตีขวดอีกทีนึงใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ จับไม้แล้วก็ ไม้ก็ต้องโดนขวดอยู่ดีจริงไหมไม้ก็ต้องสัมผัสกับขวดถูกไหมคะ ค่ะ Okay. So contact force, they are also called the direct forces. Okay, there is a direct forces. So there are examples of contact forces. Okay, so first picture, this is normal force. Okay, please say the word normal force. normal force Okay, normal force. What is that in Thai? คือเป็นแรงปกติเลยแรงกระทำ Okay. And next example of contact force, we have friction. Friction force. friction friction force ก็คือแรงเสียดทาน Okay. And number 3 or the third example of contact force, tension force. Tension. tension นะคะก็คือแรงดึงแรงตรึง Okay. And the last example, we have the buoyant force. Okay. Buoyant force. buoyant force ก็คือแรงลอยตัว Okay, so let us know what are these examples of forces. Okay, number 1, normal force. Okay, so a normal force is the support force, okay, exerted upon an object which is in contact with another stable object. Okay, so here there are two objects. The other one, okay, example, a book which is on top of a table. Okay, so we have here a book and a table. The support force here is the table. Okay, so in this example, the book exerts a force to the table because it has its weight. Okay, and the table also exerts force to the book. Okay, so this is now normal force example. Okay, so normal force, it is always perpendicular. Perpendicular แปลว่าอะไร เรามาดูนะคะ normal force นะคะก็คือเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุก็คือเป็นแรงที่ออกแรงกับวัตถุอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันสัมผัสกันยกตัวอย่างเช่นที่ทีเชอร์มีรูปมานะคะจะมีโต๊ะมีบุ๊กวางอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะบุ๊กกับเทเบิลมีการสัมผัสกันจริงไหมคะ the book on the table ใช่มีการสัมผัสกันแล้วหลังจากนั้นบุ๊กเนี่ยออกแรง extend support to the table มีการออกแรงยังไงหนังสือมีน้ำหนักใช่ไหมคะมันคือน้ำหนักของหนังสือแหละที่ไปสัมผัสกับโต๊ะแล้วเป็นแรงที่เหมือนออกแรงสู่โต๊ะงงไหมลูกเนี่ยเขาจะเรียกว่า normal force Okay.
Number 1 is the normal force. It is support force. Okay? Okay. Number 2, let us have the friction force. Okay, so what is a friction force? It is a force acting in the opposite direction to movement. Okay, so let us have an example. Example, you are pushing a big cabinet, okay? It will be hard to push a cabinet, especially if the surface is rough. Okay, so friction, the friction here is the rough surface. Okay, the force of friction always acts the opposite direction to movement. Okay, so another example of that is the shoes. Okay, our shoes prevent us from sliding. Okay, so that is why if you look at your shoes, the bottom of your shoes, this is what we call the outsole of the shoes. It has rough surface at the bottom. It will serve as the friction, okay? So that we will not slide in a smooth surface. Okay, example, the basketball player. They are using this type of shoes, right? Because while playing in the court, the surface is smooth, so their shoes need to have a friction. Okay, so like this one. Okay, so this is a friction force. friction force หรือก็คือแรงเสียดทานก็คือเป็นแรงที่เขาจะกระทำตรงข้าม opposite กับการเคลื่อนที่อย่างรูปแรกเราดันตู้ใช่ไหมคะเราดันตู้ไปข้างหน้าสมมติเราดันตู้ไปข้างหน้าแรงเสียดทานจะหันกลับมาหาเราจะเป็นในทิศทางตรงข้ามตู้ไปข้างหน้าแต่แรงเสียดทานจะตรงข้ามหันกลับมาหาเราที่ทีเชอร์ชี้เห็นไหมจะตรงข้ามกับการดันตู้ออกไปหรือยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือในรองเท้าของเราทุกคนเนี่ยจะมีที่เขาเรียกว่าดอกยางให้ผิวมันขรุขระเป็นการเพิ่มแรงเสียดทานต้านการเคลื่อนที่ถ้าสมมุติว่ารองเท้าเราไม่มีดอกยางตอนเราเดินบนพื้นที่มันลื่นที่มันเป็นพื้นเรียบๆเราก็จะมีแรงเสียดทานน้อยแล้วตอนเราเดินเราก็จะลื่นเราก็จะล้มเพราะฉะนั้นต้องมีการเพิ่มใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีการเพิ่มแรงเสียดทานให้เราเดินโดยไม่ล้มอย่างนักบาสเกตบอลเนี่ยเขาจะมีดอกยางเยอะมากๆทำให้เขาตอนวิ่งตอนอะไรเนี่ยไม่ล้มลงไปข้างหน้าเขาเรียกว่าแรงเพราะเหตุนี้ตู้มันถึงหนักใช่ไหมคะอะไรนะลูกค้าเพราะว่ามีแรงเสียดทานตู้มันถึงหนักเหรอคะเพราะตู้ถึงหนักถึงมีแรงเสียดทานมันเป็นการต้านการเคลื่อนที่อะค่ะเหมือนว่าเราเวลาดันมันดันยากใช่มันถึงดันยากกับมันหนักลองเปรียบเทียบกับสเก็ตบอร์ดนักเรียนที่เป็นล้อสิสเก็ตบอร์ดนักเรียนไม่มีรอยขรุขระอะไรเลยใช่ไหมเป็นล้อลื่นๆเลยใช่ไหมไปง่ายใช่ไม่มีแรงเสียดทานมีแรงเสียดทานแต่มีน้อยกว่าพื้นแบนงงไหมลูกOkay. Okay, so what is the name of this force again? What force is that? Friction force. Okay, friction force. Okay, that's right. Okay, so let us continue. Number 3. Number 3, tension force. It is a reaction force applied by a stretched string. It can either be a rope or a similar object on the object which stretches. Okay, so let us have example. Example of that is, have you seen a game like this? Okay, this is a tag of war game. Each team is pulling the rope. Okay, so this is an example of a tension force. It is often given as a pulling force. tension force นะคะก็คือเป็นแรงดึงหรือแรงตรึงนะคะซึ่งเป็นแรงที่กระทำที่เกิดจากการที่เราออกแรงดึงหรือตรึงวัตถุนึกถึงอาจจะเป็นลักษณะเป็นเชือกหรือวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับเชือกคน2 คนทำให้วัตถุหนึ่งสิ่งตึงใช่ไหมคะใช่ค่ะอยู่คนละภาค2 คนเหมือนเราเล่นชักเขยื้อนี้เนาะชักเขยื้อกันอยู่คนละภาคใช่ไหมต่างภาคต่างดึงจะเกิดแรงดึงเชือกขึ้นมาเพื่อให้
นึกออกไหมลูกอยู่คนละฝากกับเพื่อนแย่ นึ ง กออกค่ะ แย่งเชื่อกกันแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่า tension force Okay, that is number 3, tension force. Right, number 4. Yes, that's right. Number 4, we have the buoyant force. Buoyant Force Buoyant force is the upward force exerted by any fluid. Okay, any fluid. It can be water or other form of liquid upon a body placed in it. Okay, so example. Okay, so this is the buoyant force and this is the object. Okay, so the buoyant force, they are the upward force. Okay, so this is why the object แรงที่ทำให้บางสิ่งของลอยน้ำใช่ไหมคะ yes Okay, yes. Okay, so it can float an object or it can also sink the object. Okay, another example is a big ship. Okay, so how is it? It is heavy. Then why does it float? Okay, have you ever wondered? They float because the weight is equal to the buoyant force. Okay, so you have here the weight and the buoyant force are equal. That is why the ship can float. Okay, the inventor designed the ship to be like this one. Okay, so we have here the steel ship. Okay, so there is an air and it holds the weight of the whole ship. Okay, and it is equal to the buoyant force. That's why the ship can float. Okay, and another one. The more the buoyant force an object has, it can float. Okay, and the lower the weight or the lighter the weight of an object, it can easily float. Okay, and if the object has heavier weight, the buoyant force is lesser. That is why the object can sink. Okay, so that is buoyant force. Okay, it can make an object float or sink. Okay, มาดู buoyant force นะคะ เราจะเรียกว่าแรงลอยตัว เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยเป็นของเหลวที่อยู่ข้างใต้วัตถุนั้นๆอย่างที่เกสถามว่าเป็นแรงที่ทำให้สิ่งของลอยตัวใช่ไหมใช่แต่ก็เป็นแรงที่ทำให้วัตถุจมได้ด้วยเหมือนกัน มันแตกต่างกันยังไง ครู นะ ค่ะ เราดูที่รูปแรก มีน้ำใช่ไหมคะ มีน้ำแล้วมีวัตถุลอยเหนือน้ำแล้วข้าง คุณ ล่าง ครูค่ะ ค่ะลูก ถ้า Buoyant Force มีน้อยมันจะจมหรือเปล่าคะรูปภาพที่มันเป็นวงกลมแล้วก็ข้างในเขียนว่าซิงเนี่ยมันจะ ใช่กำลังจะอธิบายนะคะ เดี๋ยวฟังอธิบายแป๊บหนึ่งจะมีวัตถุใช่ไหมลูกลอยเหนือน้ำในวัตถุนั้นมีน้ำหนักถูกไหมถ้าน้ำหนักของวัตถุกับแรงลอยตัวเนี่ยมีเท่ากันหรือแรงลอยตัวมีน้ำหนักมากกว่าวัตถุหรือก็คือง่ายๆก็คือวัตถุมันเบานั่นแหละวัตถุมันจะลอยนะคะแต่ถ้าทางกลับกัน buoyant force น้อยกว่าหรือวัตถุหนักกว่าก็จะทำให้วัตถุนั้นจมแต่เขาก็เอามาออกแบบดีไซน์ the ship เรือให้ข้างใต้เรือที่แบบดูใหญ่ๆน้ำหนักมากๆแต่ว่าลอยได้เพราะเขามีการโอเคมีอากาศข้างในเพราะฉะนั้นแรงลอยตัวกับน้ำหนักเท่ากันจึงสามารถลอยได้ okay, so this is buoyant force. Okay, there are only 4 examples of contact force. Okay, so first one is the normal force. Next one is the friction force. Next one is, what is number 3? Number 3 is tension force and number 4 is the buoyant force. Okay, so let us continue. The next category of forces is the non-contact forces. Okay, so non-contact. These are the forces that are able to move objects without coming in contact with them. Okay, they can move an object without touching it. Okay, without physical touch. Okay, so number 1, they are also called the indirect forces. Okay, so examples are, okay, in our previous lesson, we learned
already gravity. Okay, a type of force that pulls everything on Earth downward. Okay. Okay, we also have here example. Gravity, it is what holds the planet. Okay, what holds the planets in orbit around the sun. Okay, and what keeps the moon in orbit around the Earth. Okay, so this is how the gravity works in the solar system. ตอนนี้เรามาอยู่ที่ non contact force แล้วนะคะก็คือเป็นแรงที่ไม่มีการสัมผัสกับวัตถุเป็นการทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนย้ายได้โดยที่ไม่ต้องมีการสัมผัสกันเหมือน contact แล้วนะอันเนี้ยหรือจะเรียกอย่างว่า indirect force มาดูประเภทแรกก็คือเรียกว่า gravity หรือแรงโน้มถ่วงก็คือเป็นแรงที่ทำให้ดึงทุกสิ่งลงสู่พื้นโลกของเราหรือเป็นแรงที่ทำให้ดาวเคราะห์เนี่ยสามารถโคจรได้รอบๆดวงอาทิตย์อย่างในรูปโคจรไปเรื่อยๆต้องใช้แรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงหรือเป็นการที่ทำให้ดวงจันทร์ the moon สามารถโคจรรอบโลกของเราได้เห็นไหมมันดึงให้อยู่ได้โดยที่ไม่มีการสัมผัสอะไรกันทั้งนั้นเลย Okay, so that is first example of non-contact force. Number 2, we have the magnetic force. Magnetic force, it is a force that attracts or pull closer or repel, push away objects that have a magnetic material like iron or steel inside them or inside the object or a magnetic object. Okay, magnetic force, no touching between the other object. Okay, it will just come near through a magnetic force. ต่อมาอย่างที่สองก็คือ magnetic หรือก็คือแรงแม่เหล็กนักเรียนสังเกตในรูปแม่เหล็กมันสามารถดูดวัตถุได้เข้าหาตัวมันหรือผลักวัตถุออกไปก็ได้โดยที่ไม่มีการสัมผัสกันของแม่เหล็กนั้นๆนะคะหรือเราเรียกว่าแรงแม่เหล็ก Okay, and number 3 example of non-contact force is the electrostatic. Okay, what is electrostatic? These are also non-contact force. They pull or push on objects without touching them. Okay, so for example, rubbing some material, rubbing a balloon into your clothes. Okay, so it can result in something called charge, electrically charged object. So it can make your hair stick into the balloon like this one. Okay, so there is no contact. You are not touching your hair. They are just the one sticking into the balloon. Okay, electrostatic force. electrostatic force นะคะหรือก็คือแรงไฟฟ้าสถิตเด็กๆรู้จักอยู่แล้วอย่างบางทีเราถูเสื้อผ้าไปมาหรือเอาลูกโป่งเนี่ยมาถูกับผมเราแล้วก็จะมีผมดูดขึ้นไปเพราะเกิดการถ่ายเทประจุระหว่างประจุไฟฟ้าของผมกับของบอลลูนเราจะเรียกเขาว่าไฟฟ้าสถิต Okay, so that is electrostatic force. Okay, so we have 3 examples of non-contact force. Okay, gravity, magnetic force, and electrostatic force. Okay, so any question about the different types of forces? Today we have a test. Okay, please get a paper. Okay, everybody's ready? Wait. I will give you 5 questions and you are going to answer in 15 seconds every question. Okay? Are you ready? ทำใส่สมุดได้ไหมคะ Can use notebook, can use also any paper. If you are ready, here is your practice test. Question number 1. So this is your answer. You can choose your answer letter A or letter B. Contact force, non-contact force. Okay? Ready? Question number 1. A category of force when there is a contact between 2 objects. Okay, แปลว่าอะไร เป็นแรงที่เกิดจากวัตถุสองวัตถุมีการคอนแทคกันสัมผัสกันA or B? Time starts now. I give you 15 ให้ตอบแค่ A กับ B ใช่ไหมคะไม่ต้องเขียนว่า
Can answer only letter. เขียนแค่ A กับ B 4, 3, 2, 1. Okay, so number 1 times up. Okay, so number 2. Ready, number 2. A force acting the object opposite direction to movement. Okay, it prevents us from sliding into smooth surface. เป็นแรงที่กระทำตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เป็นแรงที่ทำให้เราเนี่ยป้องกันเราในการที่เราจะลื่นไปในพื้นที่มันเรียบ Okay, is it A, is it B, is it C? Time start now. Finish. Wow. Okay. Normal force, tension force, or friction force. Okay, so if the time's up, I will connect again. We will continue for maybe at least 3 minutes more. Okay? ถ้าดับเข้ามาใหม่นะลูก เวลามันหมด Okay. So number 2 finished. Okay, we only have 30 seconds left. I will continue for number 3. Please enter again, okay? I will turn it off now and connect again after this one for number 3. โอเค เดี๋ยวจะออกก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่ในการทำข้อที่ Okay. ได้ค่ะได้ 3 เลย very good Okay. Okay. For number 3, it is a category of force that are able to move objects without coming in contact with them. Okay. No physical touch. เป็นแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ แต่ว่าโดยที่ไม่มีการสัมผัส Okay. Time starts now. Finish. Has contact. Ang sound of that. Okay. 2, 1. Okay. Number 3, time's up. Okay. Number 4. Number 4, it is the upward force. Upward force exerted by any fluid upon a body placed on it. It can either float or sink an object. What is it? แปลว่าอะไร ต่อมานะคะเป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ซึ่งกระทำโดยน้ำกับวัตถุ แล้วมันก็สามารถทำให้วัตถุเนี่ยลอยก็ได้หรือจมก็ได้ Okay, is it A, B, or C? Time starts now. Is it gravity? Is it buoyant force? Is it tension force? Finish. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so last number, number 5. Okay. A type of force that what holds the planet in orbit around the sun, okay, and what keeps the moon in orbit around the earth. What is it? ต่อมานะคะเป็นแรงนะคะที่กระทำต่อดาวทำให้ดาวเคราะห์เนี่ยสามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้และก็ทำให้ดวงจันทร์สามารถโคจรรอบโลกได้ Okay, so now 5, 4, 3, 2, Okay, time's up. Okay, done. Only 5 questions for today. Okay, finish. อย่าให้แม่พาไปซื้อร้านเลยเพราะหนูจะไปซื้อปากกา Finish. Okay, so let's answer. Check your work. Okay. So what are the answers from 1 to 5? What is the answer number 1? A.
Number one, the answer is Correct. contact Wow. forces. Set one. Number one, letter A. What about number two? What is the answer? What is the answer? Number two, the answer is? ตอบก่อนเร็ว Yes, please. What is the answer number two? The answer is letter C. Okay, friction force. Number three, you can tell me. What is the answer number three? Letter A. Letter C. Number C. Yes, correct. Letter A, non-contact force. Okay, that's right. Number four. What is the answer? Letter. The answer is buoyant force. Letter B. Who answered number four? I'm correct. The honest I'm answer. correct. What about I'm Noah? correct. Number five. What is your answer, Mr. Noah? I'm correct. Five. C. B, C. One answer only. B. Number five. It's letter A. อ้าวก็หลัง เขาถูกไว้ Gravity. I correct. Got five. ถูกแล้ว You got five out of five. Me. Me. I'm got 4 Ah, I'm got 4 Me. okay. Let me see your answer. Please take a photo and send. Hello. Okay? Send the photo of your answer. จะถูก เดี๋ยวทีเชอร์ตั้งอัลบั้มไว้แล้วหนูถ่ายรูปข้อสอบนะคะ ลงให้ทีเชอร์ด้วยนะ ถ่ายรูป ABC เหรอครับ อันนี้เหรอ ใช่ ครับ ค่ะ Homework ที่เจอ homework ที่เราทำเมื่อกี้ เดี๋ยวถ่ายรูปให้ทีเชอร์ดูด้วย โอเคไหม Okay, okay. โอเค Take photo of your answer and โอ send. เคครับ Okay, so today there will be no homework. Okay? So we only have practice test. Okay, any ครู questions? แนทหนูทำการบ้านครูแนทเสร็จแล้วส่ง Very ไลน์ให้หนู good มีคนส่งมาแล้ว น่ารักมากส่งส่วนตัวก็ได้นะ ผมเสร็จหมดแล้ว Okay, so are there any กว่าจะ questions? ทำได้ Do you have any questions? No No. Okay, so that's all for today. Thank you for listening and thank you for watching. See you again next week. Okay, goodbye. Goodbye, guys. Bye bye. ครูหนูเต็มลายเลย มีทั้งครูที่เรียนพิเศษหนึ่งเรียนไป